La magie. La vie, c'est de la magie. C'est ce que m'avait dit mon père, alors que moi-même j'étais petite. Il m'avait montré la ville, ses immeubles et ses maisons, les lampadaires et l'électricité qui courait de fil en fil, les ponts et leurs bateaux, les avions qui passaient loin au-dessus. Il m'avait entraîné sur les chemins des montagnes et leurs prairies, vagabondé près des cours d'eau et des 1000 animaux qui vivent autour. Il m'avait montré le monde et son plus grand secret. Ce que la nature crée, l'homme tentera toujours de refaire. Le monde vibre, et un jour, l'homme parviendra à saisir ce frémissement. Mon père m'avait montré la paume de ses mains, les lignes, les marques et les cicatrices qu'il portait chaque jour avec lui. Tout ce que nous faisons, c'est de la magie. Et toi aussi, tu possèdes ce pouvoir. Michael Rock. Accompagner. Aujourd'hui, c'est un grand jour. Je t'accompagne pour ta première rentrée des classes. Tu sautilles et tu gazouilles à côté de moi. Je tiens ta main. Tu es si petite et moi si grand que mon corps se penche vers le tien, comme pour te protéger. Voilà des semaines que je t'explique l'école, que je te rassure. Et là, devant la porte d'entrée, c'est moi qui hésite. Je t'ai préparé, j'ai répondu à toutes tes questions, j'ai ri de ton impatience, et soudain, je me rends compte que moi, je ne suis pas prêt. La maîtresse sourit en venant à notre rencontre. Elle s'accroupit devant toi et te souhaite la bienvenue. Elle est douce et bienveillante. Tu lâches ma main pour prendre la sienne, et mon cœur chavire. J'essaye d'avaler la boule dans ma gorge, et je te coasse, plus que je ne te dis, de passer une bonne journée. Tu me regardes, tu sais, tu sens combien c'est difficile pour un papa de quitter sa petite fée. Alors, tu reviens vers moi, et doucement, tu me murmures de ne pas m'inquiéter, que ça va aller, que je peux partir maintenant, que tu n'as pas peur. Tu sais que je vais revenir. Et toute la journée, au travail, ton souffle léger sur mon oreille m'a accompagné, m'a rassuré. Tu es ma fille, je suis ton papa. À tout moment, sans prévenir, mes pensées volent vers toi, t'imagines, t'inventent, en attendant que tu me racontes. Tu sais, j'aurai encore besoin de ton aide plus tard, quand je t'accompagnerai au collège, et que tu seras si impatiente de retrouver tes amis que tu en oublieras de m'embrasser. Quand tu le devineras, ce changement imperceptible de ma voix, souffle doucement vers moi. Je bâtis autour de toi une armure invisible d'amour qui te protège et t'aide à grandir, te rend forte et sûre de toi. Tu tisses entre nous deux des fils invisibles qui se jouent des distances. Nous avançons dans la vie ensemble. Tu es dans mon cœur, je suis dans le tien. Depuis le jour où tu es né, je ne suis plus jamais seul. Je serai toujours là pour toi, quoi que tu fasses. Peu importe les chemins que tu emprunteras, je serai à tes côtés. Lou. Courage. Le plus grand secret de la vie est le plus impénétrable des secrets. Il est comme caché dans la plus haute des montagnes, de la plus dure des roches, enfoui au cœur de l'endroit où nul ne pourra jamais aller, au cœur de la vie elle-même, pour en extraire le plus beau des joyaux, le plus secret des secrets. Pourquoi sommes-nous tous sur cette énorme montagne de vie? Il en faut de la force pour gravir ces pentes et ces falaises, franchir ces ravines et ces gouffres, monter, toujours monter, plus haut, encore grandir. Il en faut du courage, oui c'est vrai, pour mettre un pied devant l'autre, courir ou fléchir parfois, mais toujours se relever. Souvent c'est dur, c'est vrai, mais chaque mètre parcouru, chaque jour écoulé, chaque effort accompli est plus facile que le précédent. Chaque mètre, chaque jour, chaque effort est un petit peu plus facile que le précédent. Nous devons toujours avancer et lutter toute la vie face à cette montagne, et c'est sans doute ça le plus dur. Mais à la longue, cela devient toujours plus facile. C'est peut-être ça le secret. Michael Rock. Apprendre. Quand j'ai su que j'allais devenir papa, j'étais enthousiaste à l'idée de tout ce que je pourrais t'apprendre. Bien entendu, il y avait toutes ces choses qui allaient te rendre chaque jour plus autonome. Je me revois accroupi devant toi, faisant et refaisant la boucle de tes lacets, souriant à tes petits sourcils froncés.
Je m'entends encore te crier de freiner avant ta première chute à vélo sans les roulettes. Et je me souviens combien j'avais dû être patient et persuasif pour que tu oses essayer encore une fois. Tout comme ce pincement au cœur quand tu t'es éloigné en riant, si fier d'y arriver enfin. Mais ce que je voulais surtout t'apprendre, c'est le bonheur. Je savais très bien qu'aucun livre, aucun conseil ne m'aiderait. Comment planter une petite graine de joie dans ton cœur pour qu'elle grandisse lentement avec toi et fasse que ta vie soit ce qu'elle est, mais avec des rires. Alors, nous avons regardé ensemble les nuages dans le ciel, allongés dans l'herbe, ta petite main dans la mienne. Nous avons fait des crêpes pour ton goûter dans la douce chaleur de la cuisine. Je t'ai lu des histoires et j'en ai inventé rien que pour toi. J'ai déposé chaque jour, chaque instant, de petits paquets d'amour dans la valise qui te suivra toute ta vie, pour que tu puisses, dans les moments de doute, quand ta vie te jettera ses enclumes, y puiser de la force et du réconfort. Je réalise aujourd'hui que j'ai fait comme toi, sans m'en rendre compte. J'ai appris. Je me suis trompé, certainement, mais toujours avec amour. J'ai tenté de m'octroyer un peu de ces tonnes d'indulgence que j'avais pour toi. J'ai essayé de me pardonner mon imperfection. C'est difficile. Quand je regarde en arrière, la personne que j'étais avant toi, je mesure le chemin que tu m'as fait parcourir. J'ignorais que mon cœur pouvait être si grand et si sensible. Tu m'as fait comprendre réellement ce que veut dire aimer plus que soi, plus que tout. Tu as comblé ce vide dont j'ignorais l'existence avant toi. Ensemble, nous échangeons des éclats de rire, des je t'aime, des baisers, des câlins, des regards et des sourires complices. Et surtout, la certitude que, quoi qu'il arrive, on ne sera jamais seul. Je voudrais simplement aujourd'hui te dire merci. Tu as fait de moi un papa. Lou. Questionner. J'aime tellement la vie qui explose en toi. Ça bouillonne, ça part dans tous les sens, ça crée. Tu vas tellement vite, j'ai parfois du mal à te suivre, et tellement haut que j'en ai parfois le vertige. Dis papa, c'est quoi là? Comment on fait ça? Pourquoi? Comment répondre à ta curiosité dévorante pour ce monde? Parfois je sais, parfois je ne sais pas, mais j'ai l'impression que tu ne me crois pas. Mon papa, il est maître d'école. Il sait tout, puis-je lire dans ton regard convaincu. J'ai tellement l'impression d'être un super-héros qui s'ignore. Mais comment t'expliquer l'amour? Comment te dire que, depuis toi, c'est un sentiment qui me dévore et me nourrit de l'intérieur, nuit et jour, sans cesse, que je ne pensais pas éprouver un jour quelque chose de si pur, éternel, vrai. Ça s'est ancré en moi. Comment laisser entendre à tes oreilles de petite fille que tu es devenue ma vie et ma mort en même temps, le jour même où tu as pris ton premier souffle, que jusqu'à mon dernier je ne respirerai que pour toi. Je voudrais te dire combien tu illumines mon existence. Papa! 2 yeux ronds me scrutent le visage. Tu attends ta réponse avec un grand sérieux. Je n'en ai qu'une alors à t'offrir. Je te prends dans mes bras tout contre moi. L'amour, c'est toi? Élodie Griffon.